Madzulo abwino ndipo muli ndine Eric Nsikiti. Kwa poyamba nayi mitu yake. Chipani chotsutsa boma cha DPP chati ndi chokhudzidwa kwambiri ndi mmene boma likusakazira ndalama. Ena mwa anthu amene akugwira ntchito ya kalembera wa mavoti akupitirira kudandaula kuti sakulandira ndalama zawo za ma allowance. Ndipo boma lati likufuna kubzala mitengo pafupifupi 40 million chaka chino. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Chotsutsa boma cha Democratic Progressive, DPP, chati ndi chokhudzidwa kwambiri ndi mmene boma likusakazira ndalama. Oyankhulira chipanichi pa zachuma a Joseph Mwanamveka ndiwo anena izi m'nyumba ya malamulo pothirirapo ndemanga pa ndondomeko ya zachuma imene nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda inapereka sabata yatha. A Mwanamveka anayankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Ngakhale ndimanena zaka zonse, palibe budget yomwe inapangidwa yoti ingathandize anthu Amalawi. Ngati muonesese, every akamapanga review budget ichi imakhala ndi expenditure limene imakwera nthawi zonse. Yakhala ikukwera expenditure almost each and every year, chaka chilichonse. Tikanena panopa, mwina chaka chine changotha chija munaona, mwina mutati muzionesesa, amati a supplementary appropriation bill. That supplementary appropriation bill timakhala kuti tikupanga approve zomwe minister wapanga kale spend. Okay? So that budget imene apanga present, tana kuti ndi budget kuti singathandiza Malawi, singasolve ma problem amene tili nawo, singasolve nkhani ya mafuta, ya fertilizer, kapena nkhani ya kusowa kwa mankhwala mchipatala. Ndipo amene anayimira wapampando wa komiti yoona zachuma ku nyumba ya malamulo a Mary Navicha anati komiti yawo ndiyokhumudwa ndi kuchuluka kwa mlingo wa ndalama zimene boma likugwiritsa ntchito pongogulira zinthu. Tinaonapo zokhumudwitsa zimene zili mu ripoti, ngati mwina kubisika kwa nkhani zina kapena kuti mafigures ena amene tikuwazindikira pano kuti izizi zinalowera pati, tangozionera mu budget. Ndi zimenezo timafunsa nduna kuti ifotokozere. Chokhumudwitsa china chimene chinapezekanso ndi kulembedwa kwa anthu ena ntchito zomwe sizinayikidwe mu budget. Chilichonse inu mmadziwa chimafunika plan, chimafuna kupangira budget, koma anthu ena alembedwa ntchito zomwe mu budget munalibe, zimene zipangisenso mavuto. Chokhumudwitsanso china chinalimo ndi kuchepetsedwa kwa mavoti ofunikira, ngati voti ya ma pension ndi ma gratuity kwa anzathu amene anapanga retire, amene akuvutika zaka 3 kuposerapo kudikirira ndalama zawo, akumwalira, akulephera kulipirira nawo ma fees. Nduna ya zaumoyo a Khumbize Kandodo Chiponda yati dziko lino likuchita bwino pofuna kukwaniritsa ndondomeko za chitukuko pa dziko lonse lapansi za Sustainable Development Goals. A Chiponda atinso dziko lino likuchita bwino pa ndondomeko yoti anthu onse pa dziko lonse adzilandira thandizo la chipatala pafupi, zotchedwa Universal Health Coverage mchingerezi. Iwo ayankhula izi pamene unduna wawo wakhazikitsa ndondomeko zatsopano zoyendetsera ntchito za umoyo. Rebecca Chinjeka walemba lipoti limene akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. A Kandodo Chiponda ati boma likuyesetsa kupititsa patsogolo ntchito ya zaumoyo. Malawi muno anthu athu ambiri Amalawi amakhala kumudzi, ochepa amene amakhala mtawuni. Tsono kumudziko poganizira kuti kodi ntchito za umoyo tipange bwanji kuti ziafikire wina aliyense, ndi muja muona kuti ngati kunduna tikukangalika pa nkhani imeneyo yomanga tizipatala ting'onoting'ono. Mwaona tikukangalika kulembanso anthu ambiri ogwira ntchito, makamaka kuti azikhala kumudzi komweko. Tikuchitira izi kufuna kuti ndithu Mmalawi wina aliyense azipeza nkhani ya zaumoyo, azizipezera pafupi. Ndipo mkulu wa Malawi Health Equity Network a George Jobe ati ndondomekoyi ithandiza kulimbana ndi mavuto okhudza nkhani za umoyo. Zimenezi ndi zofunikira kwambiri chifukwa tikukamba za anthu ogwira ntchito kumadera, alangizi a zaumoyo, anamwino akumadera komanso ndi ena othandizira ntchito m'madera. Takhala tikumakambapo kuti anthu ogwira ntchito zachipatala ndi operewera, komano mu ndondomeko zimene takonzazi pali kuti paikidwe njira zambiri zowonjezera kuti ogwira ntchito aja akwanire kwambiri kumadera. Mwazina, ntchitoyi ikuyembekezeka kutukula ntchito za umoyo mdziko muno. Katswiri wina pa ndale komanso ulamuliro wabwino walangiza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi kuti athandizirepo pa mavuto amene zipatala ndi ndende za dziko lino zikukumana nawo. Lolemba, a Usi anayendera alimi ena m'minda yawo m'boma la Lilongwe kumene anawagawira fetereza ndi mbewu ya chimanga. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino A Michael Usi apereka matumba a fetereza komanso a mbewu yachimanga kumanja asanu mdera la mfumu yayikulu Tsabango, boma la Lilongwe. Mmodzi wa anthu opindula, a Loveness Phiri, ayamikira a Usi kamba kopereka thandizoli. Yanga ndi ambiri zedi, oti nuthokoza kwambiri, oti uthokozo umenewu upitirire ndithu mpakana kalekale, anthu enanso akachitire ngati mmene anichitira ineyo. Feterezayi woti ndikalime pamunda panga, mbewu iyi ndikadzala, feterezayi ndikathira, ndikachamawa ndikuona kusintha. Akondwani Bonongwe, omwenso apindula ndi thandizoli, ati thandizoli likuwapatsa chilimbikitso chokolola chimanga chokwanira mnyengo ya chaka chino ya ulimi. Ndili chisangalalo chambiri chodzaza tsaya ndithu chifukwa cha kulandira fetereza amenewo. Pamundawo ndimalima koma fetereza nalibe, ndi chisangalalo chachikulu kwambiri. Poyankhulapo, woyankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso pa nkhani za ndale, a George Chaima, ati zomwe akuchita a Usi ndi zabwino, koma anatsindika kuti a Usi akuyenera kumathandizanso zipatala komanso ndende za dziko lino. Ine ndimaona ngati kuti a vice president azichitanso ngakhale kupitirira apo, azipitanso mchipatala atanyamula mwina truck ya mankhwala kukapereka kumeneko kaya kumidzi. Zimene zithandiza kuti anthu azipindula, komanso zinthu zija zioneka kuti aene achopindulawo azilandira. Posachedwa apa, a Usi anaperekanso thandizo ngati ili m'madera ena a mchigawo chakummwera. Kupitirira ndi nkhanizi madzulo ano, ena mwa anthu amene akugwira ntchito yakalembera amene bungwe la Malawi Electoral Commission likuchititsa akupitirira kudandaula kuti sakulandira ndalama zawo za ma allowance. Anthuwa akhala akuimbira lamya atolankhani a Times powadandaulira za vutoli. Pakadali pano bungwe la MEC lati likudziwa za nkhaniyi. Isaac Salima akufotokoza. Bungwe la Malawi Electoral Commission pakatipa yakhala ikuchititsa ntchito yolembetsa anthu amene akufuna kudzavota pa chisankho cha chaka cham'mawa, koma zikuoneka kuti zonse sizili bwino pamene nkhani zokhuza kusalandira ndalama za ma allowance zikuoneka kuti zakhala zikumanga nthenje. Anthu amene akugwira ntchitoyi m'maboma monga Chikwawa, Mangochi, Ntcheu komanso Zomba akhala akudandaula kuti sakulandira ndalama zawo ngakhale kuti pakadali pano atha sabata zingapo akugwira ntchitoyi. Wapolisi wina amene adatiimbira foni kuchokera m'boma la Chikwawa adati amayenera kulandira ndalama zawozi mu gawo loyamba la ntchitoyi, koma kufika pano pamene alowa gawo lachiwiri la ntchitoyi sadalandire kalikonse. Iwo anadandaula kuti izi zikuwakhuza malinga ndi kuti akukhalira ku madera amene sikwawo, kotero nkofunika kuti azipeza zinthu zofunikira pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Izi ndi chimodzimodzinso ndi maboma ena monga Ntcheu, kumenenso anthu amene adatiimbira adafotokoza za izi. Anthuwa amene akulandira ndalama yokwana 1.2 miliyoni kwacha pa ntchito yonseyi, kotero kuti theka la ndalamayi amene akulandira asadayambe ntchitoyi, chinthu chimene ambiri akuti sichidachitike. Wachiwiri wa amene amayankhulira bungwe la MEC, a Richard Mveriwa, ngakhale adatsimikiza za nkhaniyi, adanena kuti anthu odandaulawa akuyenera kuti atsate ndondomeko zoyenerera zopereka madandaulo awo. A Mveriwa adawonjezeranso kuti mgwirizano udali wakuti anthuwa adzipatsidwa theka la ndalama zimene akuyenera kulandira kumayambiriro a ntchitoyi, chinthu chimene adati chachitika popeza ambiri adalandira ndalama zawo. Bungwe la CDEDI lapempha apolisi mdziko muno kuti afotokoze mayina a anthu amene akuti awamanga powaganizira kuti adanyamula zikwanje nkusokoneza anthu amene ankafuna kuchititsa zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula ku mtundu wa Malawi posachedwa apa, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adalamula apolisi kuti afufuze za nkhaniyi. Naye mkulu wa apolisi mdziko muno, a Merlyne Yolamu, anafotokoza kumathero a sabata ino kuti iwo agwira anthu amene akuwaganizira kuti adachita izi. Tikufufuza ndipo tagwirapo anthu angapo kuLilongwe. Sindinganene nambala yake kwenikweni, koma tikugwira anthu. Mwina Amalawi tingowauza kuti pamene ife tikuchita exercise ufulu wathu, tidziwenso kuti azizathuwonso ali ndi ufulu wopanga bizinesi, wokhala ndi katundu, wokhala ndi moyo. Tsopano pamene iweyo ukunena kuti ineyo ndipanga zakuti zakuti, uzidziwa kuti anthu enanso ali ndi maufulu awo amene akuyenera kulemekezedwa at that point. Kutsatira mawuwa, bungwe la CDEDI kudzera mu kalata imene latulutsa lati a Yolamu afotokoze bwino mayina a anthuwa. Mkulu wa bungwe la CDEDI, a Sylvester Namiwa, akuyankhula zambiri ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Munaona zonyansa zimene zinachitika ku Lilongwe, kuti apolisi amagwira ntchito limodzi ndi ambanda amene ananyamula zida zoopsa. Nkumazunza anthu oti anabwera kuzangopanga zionetsero zabata ndi mtendere. Ndiye kunakhala chete. Kenaka a President poyankhula ku mtundu wa Malawi adafunsa mkulu wa polisi kuti amange anthu amenewo. Tidaonanso chete. Kenaka tamva mayi Merlyne Yolamu, amene ndi mkulu wa polisi, akunena kuti amanga anthu, ndi anthu akukayika. Ndiye popewa kukayika, tawalembera kalata kuwapasa masiku 2 kunena kuti abwerese pambalambanda mayina anthu amene amangawo, ndi cholinga choti Amalawi athe kulondoloza milandu imene kuti ikuyenda bwanji, akamve kuti ali ku khoti yanji kapena ali ku selo yanji, mpaka na mlandu uja kuti chigamulo chake chiyenda bwanji. Akuyisatira Malawi nkhani ifa ndiyomvetsa chisoni komanso ndiyochititsa manyazi. Sizidachitikepo apolisi kumayikira kumbuyo zingandanga zoti zanyamula zikwanje. Ndiye popeza maso onse anali kwa Madam Merlyne Yolamu, anthu ena akuti zimene anena zija angofuna kupaka mpoza Malawi m'maso kuti tizikhulupirira kuti akuchita kanthu pamene sanachite. Ndiyeno ngati satulusa mayina awo poyera, ndiye kuti anthu amene akunena kuti mayi wangaboza akhala kuti akuoneka kuti zimene akunenazo zili ndi umboni. Komano kupewa kuti anthu ena awanene kuti mayi wangaboza, angoyika mayina awo pambalambanda. Tikatere ndiye kuti ife sikhala nawo vuto, koma akanyalanyaza zimenezi, masiku 2 akubwerawa tiyauza Amalawi chofuna kuchita, chifukwa zimene zikuchitika zija zikuopseza bata ndi mtendere la dziko lino. Chipani cha DPP chati chidzidalira mamembala ake ndi ena akufuna kwabwino kuthandiza ndi ndalama zochitira misonkhano yokopa anthu kuti adzachivotere. Msungichuma wa chipanichi, a Edgar Tembo, wati ndalama zochitira kampeni sizimakwana nthawi zonse, makamaka kwa zipani zomwe sizili mboma. Kuchokera ku Mzuzu, nayu Sam Kalimira. Msungichuma wa chipani cha DPP, a Edgar Tembo, amayankhula izi pa msonkhano omwe anachititsa ku Ekwendeni, kumpoto chakumvuma kwa boma la Mzimba, kumene anakaperekanso galimoto ya ambulance yothandiza anthu ku derali. A Tembo, omwenso akufuna kudzayimira ngati phungu wa nyumba malamulo wa chipani cha DPP ku derali, anayamika atsogoleri ena mchipani cha DPP kamba kopitiriza kuthandiza chipanichi mu njira zosiyanasiyana. Iwo anena kuti ntchito yokopa anthu kumakhala misonkhano, komanso pena kumafikira anthu mnyumba zawo, ndipo zonsezi zimafunika ndalama. Ma resources ali bwino, ngakhale palibe chipani chimene chikakhale ndalama zokwanira zoti zingakwanisira kufikira pena paliponse, koma kumbali yathu tikuyesesa ndipo tikuona tikuchita bwino. Anthu ambiri okufuna kwabwino amene ali ma resources akufuna tigwire nawo ntchito akubwera, akutithandiza. Cholinga nchofuna kuti tiphule Malawi chifukwa ali pamoto. Pakadali pano, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chakumpoto, a Jappie Mhango, wayamika anthu akummawa chakumvuma kwa boma la Mzimba kamba kokhala pambuyo pa Atembo kuyambira mchaka cha 2014. A Mhango anapempha anthuwa kwina kuti akalembetse ndi cholinga chena kuti adzavote chipani cha DPP pa chisankho chomwe chidzachitike pa 16 Sepitembala chaka chamawa. Anthu awa akhumudwa ndi boma limene lilipo lero, kuti zimene boma linawalonjeza ndi chimodzi chomwe kunoko palibe pamene achita. Choncho anthu akuno ku Mzimba North East ndi odandaula, ndi okhumudwa. Chifukwa chake mwina aona kuti nthawi yakwana kuti asapote Professor Peter Mutharika, Edgar Tembo komanso chipani cha DPP. Asadayambe msonkhano, Atembo anakayendera kumadera osiyanasiyana kudera kwawo, kumene analimbikitsa anthu kwena kuti akalembetse kuti adzakhale ndi mwayi wovota chaka chamawa. Tidakali mu nkhani za ndale, chipani cha National Development, chimene mtsogoleri wake ndi a Frank Mwenefumbo, chati icho sichikugwira ntchito ndi chipani cha Malawi Congress, MCP, pepani, monga mmene anthu ena akhala akunenera. A Mwenefumbo ati anthu akuyenera kusiyanitsa pakati pa udindo wawo ngati wapampando wa bungwe la Northern Region Water Board komanso iwo ngati mtsogoleri wa chipanichi. Iwo anayankhula izi ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre pamene amakumana ndi otsatira chipanichi. A Mwenefumbo anayankhula ndi Isaac Salima. Lakwika nthawi yambiri itangovota ija kuti a munamuona tambala pa ballot paper, koma kuiwala zozuli kuti timauza Amalawi kuti boma ili ndila tonse, tigwirane manja kuti tiathandiza Amalawi, koma anachitengera kuti likhale. Ndiye chimene thandiza machitana kuti amati boma la MCP. Ndi a Mwenefumbo angangokhala kodi osakhala ndi kafungo ka MCP? Ayi, zolakwika. Ndifuna ndinene ichi, boma dziko lidziwe: nthawi imene 2019 ine nayima ndi Atupele Muluzi pa tiketi ya UDF. 2020 napanga chiganizo chowasapota olemekezeka president athu Achakwera komanso achiwiri awo amalemu Dr Saulos Klaus Chilima. Ili si boma la MCP iyayi. This is a multi party government. And this is what we are missing out, because anthu amaganiza kuti tikakhala pampando ndikuti basi ndife tokha. Iya, akulakwitsa kwambiri. Amve zimene zipani zina zomwe zisali mboma, chifukwa iyi ndi multiparty government. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yachenjeza nyumba zofalitsa nkhani mdziko muno kuti zipewe kupereka uthenga osokoneza pa nthawi imene dziko la Malawi likukonzekera chisankho cha chaka cha mawa. Akunkuyu anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano wa atsogoleri a nyumba zofalitsa nkhani. Akunkuyu akuyankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Nyengo imene tikupita ni nyengo ya makampeni ndi zisankho, imene kumachitika zinthu zambiri ndipo mbali zambiri zimachitapo ma role awo kapena zimasewerapo gawo lawo. Mbali imodzi ndi anzathu owulutsa nkhani amene amakhalanso ndi gawo lawo, koma tidziwe zoti kwinakunso kuli anthu amene ndi afulu, amene ali ndi ufulu wawo okavota, amene sitimafuna kuti wapondereze ufulu umenewo, komanso sibwino kuti iwo ufulu umenewo wina awapondereze powauza zimene iwo sakufuna kumva kapena kufuna kuti awatume zimene iwo sakufuna kutumidwa kuti akachite. Tsono pochita zimenezi, timapempha kuti aliyense owulutsa nkhani agwire ntchito yake motsatira malamulo, chifukwa malamulo alipo, ndi m'malamulo momwemonso muli zilango zimene zimaperekedwa kwa amene akuwulutsa nkhani mosakhala bwino. Ndi timati kukumana ukuku kwa ma broadcasters lerolo ndi mawa kukhale kumene tikhoza kufunsana mafunso pena pene sitimamvetsetsa, timvetsetse kuti mene tikubwerera kukagwira ntchito, aliyense akagwire ntchito yake molemekeza malamulo, kutinso malamulo ena akamagwira ntchito yake asatengedwe ngati malamulo akugwira ntchito chifukwa chakuti wina wake wangopangidwa, wangotsatiridwa mwadaladala. Mawu ake, mkulu wa bungwe la MACRA a Daud Suleiman wati msonkhanowu ndi ofunikira kwambiri pofuna kukumbutsa nyumba zofalitsa nkhani za malamulo a ntchito yawo. Mbiri chifukwa chakuti mawayilesi owulutsa mawu amafikira Amalawi ambiri. Amalawi ambiri ali m'madera m'midzi, komanso Amalawi ena ali m'madera m'matawuni. Chinthu chimene chimaulutsidwa pa mawayilesi amphepo, anthu ambiri amachitenga kuti chimenecho ndi chilungamo. Ndiye ndipofunikira kwambiri kuti zinthu zimene tikulankhula pa mawayilesi athu o zinthu zimene tikuwauza Amalawi zikhale zinthu zomanga Malawi mmodzi, zikhale zinthu zoti ndi zachilungamo, zikhale zinthu zakuti zithandizira kutukula dziko lino. Mu nkhani zina, nthambi yoona za nkhalango yati ili ndi malingaliro obzala mitengo yokwana 40 million pakati pa chaka chino ndi cha mawa. Mlingowu ndi ochuluka kuyerekeza ndi okwana 34 million umene nthambiyi idayerekeza chaka chatha. Tili ndi zambiri pa nkhaniyi mu lipoti ili la Patience Lunda. Ngakhale izi zili chonchi, mitengo yomwe yakwanitsa kukula ndi 60 pa 100 iliyonse, pomwe chaka cha 2022 mitengo 65 pa 100 iliyonse ndiyomwe inakwanitsa kukula pa mitengo 40 miliyoni yomwe inadzalidwa. Mawu ake, wachiwiri kwa mkulu woona za nkhalango a Titus Zulu ati mitengo 38.9 miliyoni inadzalidwa, zomwe zikutanthauza kuti mulingo omwe unayikidwa wa 34 miliyoni unadutsidwa. A Zulu anati mitengo ina sinakwanitse kukula chifukwa cha mavuto ena monga kuwonongedwa ndi ziweto, ng'amba komanso kusefukira kwa madzi. Poyankhulapo pa izi, bungwe la Ripple Africa lomwe limatengapo mbali podzala mitengo lati pali kufunika kosintha zinthu maka pakasamalidwe ka mitengo kuti ikule. Mkulu wa bungwe la Ripple Africa a Force Ngwira anati pali kufunika komaona mmene mitengo ikukulira ikadzalidwa komanso kubweretsa njira zamakono zophikira. I think tisinthe approach ngati dziko. Tisamagawe ma seedlings, because kugawa ma seedlings nthawi zina mumapanga target munthu amene sanafunepo kudzala mitengo, sanakonzekere kudzala mitengo. Tigwiritse ntchito amene anthu ali ndi malo oti akonzeka kudzala mitengo komanso aonesa chidwi popanga raise ma seedlings okha. Pokhazikitsa nyengo yodzala mitengo ya chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anamema anthu kuti agwire ntchito limodzi ndi boma kubwenzeretsa chilengedwe komanso polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Mkulu wa polisi mdziko muno Merlyne Yolamu wati maphunziro a ukadaulo pofuna kuthetsa nkhanza zosiyanasiyana ndi ofunikira kwa apolisi. A Yolamu anena izi pamwambo opereka masatifiketi kwa apolisi okwana 54 omwe amaliza maphunziro awo a sabata 2 okhudza nkhanza ku sukulu yosula apolisi ya Limbe mu mzinda wa Blantyre. Gift Sitima walemba lipoti limene akuwerenga ndi Dave Gadama. A Yolamu anati dziko la Malawi likuchilimika pofuna kuthana ndi nkhanza zosiyanasiyana ndipo maphunzirowa athandiza kupititsa patsogolo ntchitoyi. Zoonadi, ngati organization makoziwa timapanga, koma mwayi ukapezeka woterewa timatenganso advantage yoti anthu athu aphunzire kwambiri, chifukwa zimene zitipangitsa kuti apolisi akhoza kumayankha bwino milandu, kaya kumatengera anthu bwino ku khoti, komanso pamene anthu abwera odzatidandaulira tikhoza kuwathandiza moyenerera. Tsono zimenezi zatithandizira kwambiri. Alice Chikuni ndi mmodzi wa apolisi omwe anachita nawo maphunzirowa. Mavuto amene timakumana nawo kwambiri ndiokuti sitimaziwa kuti amene akhuzidwa ndi nkhanza zimenezi za mbanja, ngati azimayi kapena ana, amakhala kuti iwo ndozunguzika kale komanso ali ndi mantha. Nde ife timathanso kuonjezeranso mantha posakhala so posakhala odekha ndi kufuna kumvetsetsa bwinobwino, chifukwa kuti sitimadekha, sitimaziwa kuti tifufuzanso bwanji, thandizo lawo limakhala loperewera. Scottish Police ndi yomwe inachititsa maphunzirowa, ndipo chiwerengero cha apolisi amene achita nawo maphunziro amenewa chafika pa 200. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Chipani chotsutsa boma cha DPP chati ndi chokhudzidwa kwambiri ndi mmene boma likusakazira ndalama. Ena mwa anthu amene akugwira ntchito ya kalembera wa mavoti akupitirira kudandaula kuti sakulandira ndalama zawo za ma allowance. Mu nkhani zina, boma lati likufuna kubzala mitengo pafupifupi 40 million. Ndimakupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana.